Dziko lino likuyembekeza kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 48.6 billion kwacha pogulira chakudya anthu amene akhuzidwa ndi njala miyezi yapakati pa Januwale ndi Machi chaka chino. Kalata imene boma latulutsa mogwirizana ndi bungwe la World Food Program komanso amabungwe amene amathandiza dziko lino yati mwa ndalamazi 37.8 billion kwacha yapezeka kale ndipo ndalama zokwana 10.8 billion kwacha ndi zimene zatsala. Zambiri mripoti ili limene akuwerenga ndi Audrey Kapalamula. Mukalata yochokera ku boma, bungwe la World Food Program komanso mabungwe ena amene amathandiza dziko lino akuluakuluwa ati ndalama zokwana 37.8 billion kwacha zapezeka ndipo ndalama zokwana 10.8 billion kwacha ndi zimene zikufunikira. Bungwe la Dodma lapempha anthu amene amathandiza dziko lino kuphatikizapo gawo lomwe silaboma kuti lithandize bungweli pokhazikitsa ntchitoyi. Bungwe la Dodma komanso mabungwe omwe amathandiza dziko muno ati thandizoli ndiloyanjana ndi ndondomeko yomwe adayikhazikitsa yofuna kulimbana ndi matenda a COVID-19 komanso ndondomeko yomwe adayikhazikitsa pofuna kuonetsetsa kuti dziko muno muli chakudya chokwanira komanso kuti dziko lino silikudalira ulimi wa mvula. Mkulu wa bungwe la Dodma a James Yusiwa ati kupitilira kwa mavuto akusintha kwa nyengo ndi kumene kuchititsanso kuti anthu ambiri akhale opanda chakudya. Komiti yoona za mmene anthu akhalire ndi chakudya mdziko muno ya Malawi Vulnerability Assessment Committee lidati anthu okwana 2.6 million ndi amene akhale opanda chakudya ndipo akufunika chakudya mu nyengo ya 2020 mpaka 2021. Wamkulu wa bungwe la WFP kuno ku Malawi a Benud Theory ayamikira mabungwe akunja kamba kothandiza dziko lino pa ndondomeko yothandiza anthuwa. Boma pakadali pano layika chimanga chochuluka matani 30,000 kuchokera ku nkhokwe zake pamene bungwe la WFP lithandiza anthu ovutikawa ndi ndalama kuti athe kukagula chakudyachi. Boma kudzera ku nduna wa maboma ang'ono komanso komiti yapadera yoona za matenda a COVID-19 yadziwitsa mtundu wa Malawi pa za mmene dziko lino likuchitira pa ntchito yolimbana ndi COVID-19. Boma lachita izi kudzera pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe yachiwiri makamaka kwa nduna ya boma ang'ono a Halima Daudi anayankhulapo pa za mmene makonsolo makamaka azichitira poonetsetsa kuti mfundo zothandizira kuchepetsa kufala kwa nthendayi zigwiradi ntchito. Iwo ati mwazina makonsolowa sazilola kuti pa miyambo ya ukwati, mapemphero komanso ma birthday party pazikhala anthu opitirira makumi asanu. Naye wapampando wa komiti yapadera yoona za nthendayi a John Phuka wati anthu 200 achira ku nthendayi lero ndipo ena 22 amwalira. Aphuka alimbikitsa nzika za dziko lino kuti zizithamangira ku chipatala zikamva zizindikiro za nthendayi. Tikupasirani zambiri za nkhani mu nkhani zathu zotsatira. Bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe layamba layimitsa kaye mlandu umene mtsogoleri wakale wa dziko lino Apita Mutharika komanso mlembi wamkulu wakale wa boma Aloyd Muhala akuyenera kulipira ndalama zimene bwaloli linalamula kuti awiriwa apereke kamba kawo koluza mlandu umene iwo ankafuna kukakamiza mkulu wa mabwalo a milandu Justice Andrew Nyirenda kuti apume pa ntchito nthawi yake isanakwane. Rebecca Chinjeka walemba ripoti limene akuwerenga ndi Matthews Kasanda. Maloya oyimira Mutharika komanso amuhara atembeno Masumba and Company anapempha nthawi asanayankhepo pa nkhani ponena kuti apatsidwa mochedwerapo zikalata zochokera ku bwalo la milandu. Mu Novemba chaka chatha bwalo la milandu lidalamula Amutharika komanso amuhara kuti akuyenera kupereka ndalama zomwe zidagwiritsidwa ntchito pozenga mlandu omwe awiriwa ankafuna kupitisa ku tchuthi chokakamiza mkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno Andrew Nyirenda komanso woweruza mlandu wa kubwalo la Justice of Appeal a Edward Tweya. Loya oyimira bungwe la Human Rights Defenders Coalition, Malawi Law Society komanso Magistrates Association omwe adatengera awiriwa kubwalo la milandu Akhumbo Soko wati iwo sangatsutse kusintha kwa tsiku lomwe mlandu upitirire. Asoko afotokoza kuti chomwe iwo akufuna ndi chilungamo pa nkhaniyi. Woweruza mlandu ku bwalo la High Court a Charles Mkandawire ndi omwe amamva mlandu. Akhuza ntchito ya chaka chino yodzera mitengo kamba kuti makampani ndi mabungwe ambiri sanayambe kutenga nawo gawo pa ntchitoyi. Polankhula pamwambo otsekulira ntchitoyi umene unachitika mwezi wa Disemba chaka chatha,
mboma la Nkhatabe, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adati mitengo 60 million ndi imene ayelekeza kuti idzalidwe chaka chino. Kalimira hali ndi zambiri. Mkulu wa zankhalango munduno wa zankhalango komanso zachilengedwe Lazarus Chilima sanabwere poyera ngati dziko likwanitse kudzala mitengo yomwe unduna wakonza, ndipo anena kuti izi ndikamba kuona kuti makampani komanso mabungwe ambiri sanayambe kutengapo gawo kudzala mitengo kamba kamuliri wa COVID-19. Koma Chilima anena kuti boma likulimbikitsa aphungu a nyumba malamulo kuna kuti akhale patsogolo pa ntchito yodzala mitengo kwinaku akutsata ndondomeko zabwino zopewera muliri wa COVID-19. ya covid yasokoneza ntchito zambiri kuphatikizapo ndi imene yodzala mitengo. Monga mumadziwa kuti zaka zambuyo palibe covid pali mafika nthawi ngati ino timamva kwambiri mbiri mwadzalidwa makampani akugwira ntchito kudzala mitengo. Chaka chino zikhala zacheperapo chifukwa cha nkhani imene ya covid. Olma constituency tikunenamo ena ayimikira ena angoganiza kuti dikireka pang'ono tione imene zikuyendera tisanadzala mitengo. Kusinga kuti ntchito yodzala mitengo ikukhudzidwa kwambiri ndi covid. Koma chomwe chikupanga ndichoti kuti walimbikitsa anthu kuti paliponse ngati akupitiriza kudzala mitengo achetse kuti ndondomeko zonse zopewera covid akuzitsatira. Iwo anena kuti ngati nthambi ya zankhalango posidapa iyamba kutolera chiwerengero cha mitengo yomwe yadzalidwa kufuna kuti aone mmene ntchito ikuyendera. Dziko la Malawi limakhala ndi nyengo yodzala mitengo chaka chilichonse pakati pa miyezi ya December ndi April, ndipo mitengo ya mitundu yosiyanasiyana imadzalidwa. Pa nthawi anthu amalimbikitsidwanso kunena kuti asamala nkhalango komanso kusamala mitengo yomwe inadzalidwa zaka zam'mbuyo. Malipoti amasonyeza kuti dziko la Malawi nkhalango zake zimasakazidwa makamaka mahekitala okwana 32,000 chaka chilichonse. Chomwe chimachititsa nkhalangoyi kusakazidwa ndi kamba ka anthu omwe amotcha makala komanso kudula nkhuni. Nkhani yokhudza kutsegula minda komanso malo okhala ndi kutentha nkhalango ndi zina mwa zinthunso zomwe zimachititsa kusakazika kwa nkhalango. Ndipo potsatira nkhawayi anthu ena akufuna kwabwino alolerapo pofuna kuthandiza boma kuti ikwaniritse kudzala mitengoyi. Patience Lunda ali ndi zambiri mlipotili. Ochita malondayu ndi Amon Kaweche omwe akuti akhala akudzala mitengo kwa zaka zinayi. Akaweche akuti ndi okhumudwa ndi mmene mitengo ikusakazidwira m'boma la Nkhatabe zomwe zawapangitsa kuti ayambe kudzala mitengo. Nthawi zambiri mitengo yathu tikungomva kuti ikhwime ndi 10 years ndiwe udakale kuyisamala, koma ndi umayeza peza muphindu ukamba kupanga harvest ndi pamene umazaona kupindula. Ndiponso chita kukhala chinthu chachitali pochisamala kushuka kukorora kwake sikuziwa kuti ndidya chani nkati umu kodi chimene ndisapeze ndi chani, koma chimafuna chabe kulimba mtima kuti chimene ndikufuna kupanga ine ndichi. Charles Bagolo omwe ndi mmodzi oyankhulapo pa nkhani zachilengedwe anati pakufunika kuti anthu atengepo mbali pothandiza boma kudzala mitengo kuti dziko la Malawi lithane ndi kusintha kwa nyengo. Pa 16 December chaka chatha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anakhazikitsa nyengo yodzala mitengo yomwe inayamba mwezi wa December ndipo ikuyembekezereka kutha mwezi wa April chaka chino. Pofuna kuonetsetsa kuti nyengoyi yabala zipatso, Chakwera anapempha anthu maboma, madera, makampani komanso msukulu kuti atengepo nawo mbali podzala mitengo mdziko muno. Tsarani nkhanizi mukatha kuonera izi. To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate. 1, wake up. 2, brush up. 3, smile through your day with a fresh breath and strong tea. Smile through your day with a fresh breath and strong tea. Do the 1, 2, 3 with Colgate and give yourself a future to smile about.
Introducing Pop Me Instant Cup Noodles. Take Pop Me Instant Cup Noodles with you wherever you go, whether you're going to school or the office. It's lunchtime. I have Pop Me for lunch. You don't need a pot or utensils because Pop Me Instant Cup Noodles comes in a cup with a fork inside it. All you need is boiled water and you are good to go. Pop Me Instant Cup Noodles only takes 3 minutes to prepare. Coming in 2 yummy flavors, chicken and chicken curry. Don't waste your time and money going out to eat. Take Pop Me Instant Cup Noodles. Pop Me Instant Cup Noodles. Proudly brought to Malawi by H. Adam. Bungwe la minibus la Minibus Owners Association of Malawi MOAM latsutsa malipoti akuti lagwirizana ndi boma kuti azinyamula anthu atatu pa mpando. Wapampando wa bungweli mchigawo chakumwera a Peter Mvalo wati nkhani siyoona ndipo mulingo wa anthu ndi awiri pa mpando. Mvalo ati nzona kuyika kunyuzira ganizo la boma limene limayikidwa pofuna kuteteza anthu ake. Mvalo akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Thomas Kachere. Nkhani imeneyi ndi aboza ena ngozipangira kupita ku radio kukafotokozera zona kuti boma lavomereza kuti anthu azitha kunyamula atatu through minister amene amapereka za uthenga wa kusintha kwa zinthu akana kunena kuti ndi ndondomeko zimene zinayikidwa panopa sizingatheke kuti anyamata azinyamula anthu atatu minibus. Panopa ndi mene zilili zoti ayenera kunyamula anthu awiri kuchitira matenda amene alipo komanso mlilime watigwera kunena kuti anthu ochuluka akumwalira komanso anthu ambiri akhuzidwa ali mzipatala. Ndi dando limene la boma lonena kuti panopa amafunisa kuti tonse a minibus tichimvesese chimene chichi ngakhale madandolo athu ali potero komanso tione zinthu mene zilili. Pakadali pano mlembi wamkulu wa bungweli a Coxley Kamange wati ndi okhumudwa ndi anthu ena amene amachita ziwawa pa nthawi imene amachita zionetsero zawo. Ife ngati bungwe la Minibus Owners Association of Malawi tafuna tizuze chidwe imene wachitika lero kuno kuti ife sizikutikhuza kuti zimene zachitikazi ife tinazipeka kale ku boma ndipo tikhulupirira kuti atithandiza. Mawali timayembekezeranso nthambi zina za boma kuti tikumane nawo kuti tikonze. Ndiye tikhulupirira kuti anthu ena angotenga advantage kukaononga katundu wa anthu chimene sichili chinthu chabwino. Kunali mpungwepungwe m'madera ambiri mu mzinda wa Blantyre potsatira zionetsero zimene anachita oyendetsa minibus. Iwo ati akufuna boma lichotsera mulo lokweza anthu awiri pa mpando minibus ngati njira yochepetsera kufala kwa nthenda ya COVID-19 apo ayi itsitse mtengo wa mafuta a galimoto. Zina chita kutengera apolisi kuphulitsa utsi okhetsa misozi kuti ena mwa ochita zionetserowa abalike. Jameson Chauluka afotokoza. Anthu oyendetsa maminibus komanso makondakitalawa amaletsa anzawo kutenga anthu m'malo mwawo. Times inapeza anthu ochuluka kuyenda kuchokera m'matawuni osiyanasiyana kulowa mu mzinda wa Blantyre. Zinthu zinafika povuta maka kuchilimba kumene anthu anatseka msewu waukulu wa M1 ndi miyala komanso mateyala amene adawatentha moto. Izi zidachititsa kuti apolisi aphulitse utsi okhetsa misozi pofuna kubalalitsa anthuwa. Mmodzi wa amayi amene tinampeza kwa Chemusa amene angodzitchula kuti mayi Chisanja anati kunyanyana ntchito ku kwachititsa kuti bizinesi yawo yogulitsa madzi kwa anthu apa ulendo isukonekere. Andife timayima maminibus mja kumagulisa madzi aja anthu amatigula maminibus aja koma peseka lero litangokhala sitinagulise kena kali konse tiloda nthaula kwambiri. Nawa Madison Naluso amene amakonza mafoni mtawuni yomweyi ati analephera kupita kulimbi kwagula tizipangizo tina toti agwiritsire ntchito pa ntchito yawo. Apapa ndayenda movutika kwambiri popeza ndimakhala pafupi komano apapa chimene chandikhuza kwambiri ndatenga maspares amafoni ndimafuna ndikagule kulimbi. Maspares ndendafika pa stage pano ndikutha 3 hours ndisanaone minibus ina iliyonse amagalimoto ena aliyonse
sakuyimaso kumatenga anthu ndiye ndikuona chinthu chovuta kwambiri kuyima kwa kuyenda maminibus. Sizikudziwika ngati kunyanyana ntchito kukupitirire ngati boma silimvera madandaulo awoyendetsa minibasiwa. Mumzinda wa Lilongwe minibasizi sizikuyenda m'madera ambiri kupatula ku area 25 ndi kwa Msundwe chifukwa cha nkhani yomweyi. Ena mwa oyendetsa minibasiwa auza Times kuti zionetsero zenizeni ziliko lachitatu sabata ino. Matheus Kasanda wazani nkhani yonse. Malingana ndi makondakitala komanso oyendetsa maminibasi ena mu mzinda wa Lilongwe omwe ayankhula ndi Times, iwo akuyenera kuchita zionetsero zawo posayenda pa msewu lachitatu koma osati lachiwiri ngati momwe zinalili madera ena. Iwo ati zionetserozi zichitika pofuna kuti boma litaganizira kutsitsa mtengo wa mafuta kapenanso kuti lialole azinyamula anthu atatu pa mpando osakhala awiriawiri. Iwo afotokozanso kuti ngati angamanyamula anthu awiriawiri pa mpando sangamapange ndalama zokwanira kukapereka kwa mabwana awo. Ndede ino imapangira anthu 1 2 3 4 5 6 7 ndipo pange 7 amusipiri imene kupanga ndalama na 2000 chakuti mpamene mafuta munthu wagula mafuta 4000 chakuti akungobweza fika kuno nkufuna kuti akamapita so ati ali mafuta ena aonjezere kupeza kuti munthu amaweluka opanda chile chilichonse ndalama yakuthenja ali mafuta olo bwana kumpasa ndalama osakapeka chilichonse ndi zimene zapangitsa anthu sulafe kuti ndi mkwiyo kuti chikuchitika chenicheniya ndi chani. Times itakayenda madera ena mammawa lachiwiri inapeza kuti mtawuni ya Lilongwe munali maminibasi ocheperapo kusiyana ndi masiku onse, ndipo madera ena monga ku area 25 maminibasi anali ocheperapo. Nkhani za nthandizo mwezi koma tisanasiyane naye nsamiti yake. Boma lifunika 48.6 billion kwacha kuti lifikire anthu amene akhuzidwa ndi njala. Bwalo la milandu layimitsa mlandu umene mtsogoleri wakale wa dziko lino akufunika kulipira ndalama puluza mlandu okakamiza Justice Andrew Nyirenda kupuma pa ntchito. Nkhani zina bungwe la eni minibasi latsutsa malipoti kuti lagwirizana ndi boma kuti azinyamula anthu atatu pa mpando. Mnali ndine Yankosonda. The government, through Government Notice number 48 of 2020, promulgated the Public Health, Coronavirus and COVID-19